Polres Karangasem sampun nguningayang ring pangusaha galian C mangda ngandegang usahaipun. Tiosanipun prasida keni baya taler ngaonang arus lalu lintas pamekas ring jalur evakuasi. Saking seselah ring lapangan, lalu lintas truk galian C kantun akéh kapanggihin ring margi Ngaruda Kecamatan Kubu, wiadin margi Ngaruda Denpasar. Majeng galian ring wewidangan Tukad Abu, truk kantun akéh makta pasir. Silih tunggil sopir truk Nengah Merta maosang, ipun taler setata waspada antuk kawéntenan Gunung Agung sakadi mangkin. Nanging manutnyané sopir wantah swaginanipun mangda prasida nglanturang kauripan keluarganipuné. Kaginanipuné punika jagi nénten kaandegang, salami kahananipun kantun prasida kalaksanayang. Ada rasa was-was, Pak? Kalau was-was sih wénten, ada was-was. Tapi karena pekerjaan jalan ini, aduh, tidak ada lagi pekerjaan yang lain. Pasar yang jalan umum sementara ini kan. Berarti masih ada yang buka misalnya kita? Ada, tapi jarang. Ada. Mungkin yang karena ke bandara misalnya. Kawéntenan truk galian C ring kawéntenan Gunung Agung sané sampun ring level awas, akéh ngotuang pekeng saking krama. Kawéntenan truk puniki karasayang banget ngaonang kawéntenan lalu lintas. Alis Jawan, Bali.